This year, 29 August 2022, Haipou Jadonang la 91st Martyrs Day observe kuri ase. Inika special occasion te Haipou Jadonang la life la short story share kuri dibo. Haipou Jadonang was born in 1905 at Puilon village under Tamenglong district of present state of Manipur and was brought up by his widowed mother Chunlung Liu. Haipou Jadonang belongs to the Rongmei Naga tribe, one of the kindred tribes of the Zeliangrong community, inhabited mostly in the Tamenglong district and the foothill of Imphal Valley in the present state of Manipur, some in Cachar, Assam, and some in Nagaland and Mizoram. He started the Heraka movement. Heraka movement toh ekta socio-religious movement ekta thakishe that arose in the 1920s in the Zeliangrong territory. Heraka, matlab toh pure, is a monotheistic religion, which means Ishwar toh ekta hi ase. Heraka laga worshippers khan toh ekta Ishwar, Tingkao Ragwang ke hi worship kure. Heraka movement la purpose toh British government la reforms as well as Christian missionaries la infiltration oppose kuribole karne start hoishile. Etu ekla nohoi na, Heraka movement toh mohan Zeliangrong community la indigenous cultural as well as religious practices khan ke protect, preserve aro revive kuribole karne form kurishile. He captured the imagination of his people when he proclaimed, British la rule toh khotom hobo aro etu la jaga te Naga Raj koina start hobo. Etu Naga Raj laga concept karne hi Haipou Jadonang laga movement as well as the mighty British Empire, tai duijon laga majo te jhagra lagi jaise. Haipou Jadonang toh chutu thaka time para hi ordinary bacha khan nishina thaka nai. Tai chutu thaka time para hi religion la matter te bishi interest thakisile and often village la priest, village la dangor manu khan loti bi religion la matter te bi bishi discussion kuri thakisile. 27 March 1931 te Inspector of Police C.C. Phukan para ekta political report te mention kuri kena bi ase. Haipou Jadonang toh kisim kisim Naga jadu khan jane, aro tai la offerings aro sacrifice khan toh Ishwar khan para bi bishi khushi pai koina mention kurina ase. Haipou Jadonang toh pura likha bi nohoi. But as a young man, he grew up to be an exceptional individual na. Tai toh healer ekta, mohan para kabiraj bi koi, nohoile bi visionary, manu khan para bhabibole napara, manu khan para sabole napara khan tai age para bhabi kena, plan out kuri kena thaka la ekta young man ekta thakishe na. Above all else, he also became a revolutionary. Tai kotha kura time te ekdom authority ekta para kotha kure. Kile mane tai la vision toh tai karne bishi clear thakishe. Tai la manu khan karne tai bishi morom thaka karne tai la movement la through tai la community la manu khan humai thaka khan ke uthai dishe. British Empire la under te thakishe koile kiman dikdar face kuribole ase koa toh takhan ke janai dishe. He had a personality that was compelling. British khan India te first aha toh around 1608, 1609 te thakishile. Aro etu time te toh India toh ekta subcontinent thakishe with over 500 princely states, often at war with one another. Aro etu piche te British khan Naga Hills te aha toh sal 1832 te ahishile. Etu time te Naga Hills toh ekta separate country kurina thakishile with various tribes and numerous villages. Aro etu village village majo te war aro mohan para jani thaka nishina head hunting khan chuli thakishile. But unlike India, every village in the Naga Hills was a sovereign village without any king ruling over them. British manu khan Naga Hills te naha age te toh Naga manu khan toh nijor nijor la sovereign village te hi thakishile, enjoying complete freedom without any outside interference. Poila para hi moikhan Naga manu khan toh kun la under te bi thaka nai. Khali moikhan la customary law aro social norms, moikhan la respective village councils aro elders khan pra set kuri dia toh hi follow kuri thakishe. British Empire pra kute kute jaga te bi rule kure, itu la jaga aro itu la manu khan ke bishi exploit kuri kena aha toh moikhan bi jani ase. In the early 1920s, when the wave of nationalism was very strong in India, utu time te Mahatma Gandhi pra Quit India Movement lead kuri thakishe. Itu la same time te Zeliangrong manu khan bi British la against revolt kuri thakishile. Aro itu Zeliangrong movement toh, it was spearheaded by Haipou Jadonang and Rani Gaidinliu. Though the two movements, the Naga Raj and the India Swaraj movement, was not directly linked, they were identical and they both shared the same goal. In 1927, Jadonang heard that Gandhi would visit Silchar. Gandhi logote mili kena ekilote British Empire ke fight kuribole karne tai plan kura karne, Jadonang mobilized 200 boys and girls to fight against the British Empire. Gandhi karne gana ekta compose bi kurisile Jadonang pra. Hoile bi Gandhi Silchar te ahibole para nai, dusra kam thaka karne. Itu karne Gandhi aro Jadonang toh ketia bi log kuribole para nai aro. British government khan pra forced labor, labor without payments, arbitrary taxes aro fines impose kurishile. Itu reason khan karne manu khan pra British la under te bishi suffer kurishe. Two practices in particular oppressed the hill people to such an extent that it created in them a feeling of bondage. First toh corvée ase. Itu toh ki ase koile, British la officers, officials khan la saman, luggage, belongings khan uthai kena British manu khan pra kut kut bi jai loina jabole lage. Jodi villagers khan pra itu order mana nai koile, takhan ke severely punish kuri de. Second toh porter collection thakishe. Itu toh ki ase koile, villagers khan pra poisa contribute kuribole thakishile. British officials aro officers khan tour aha time te takhan la kharcha pani sai dibole karne. Itu ekla nohoi kena, besides this, there were various taxes like forced labor and house tax imposed under the whims and fancy of the British Empire. Situation toh enika thaka karne villagers khan bishi dukh pa shuru hoishe. British la obligations fulfill kuribole karne, the villagers had to beg, borrow and even steal. Enika British Empire la under te dukh pai thaka homoi te chokra ekta with a firm conviction that kun manu bi ekjon la under te nathakibo lage came to the scene. Itu chokra toh Haipou Jadonang thakishile. Tai pra British Empire la under te thakile nohobo jana karne, tai la movement la through manu khan olop olop kuri kena mobilize kura shuru hoishe. He connected the kindred tribes of Zeme, Liangmai and Rongmei in all the Zeliangrong country and began a full-scale resistance against the British Empire. Tai la movement la through, Jadonang started his political campaign against the unjust and oppressive British colonial rule. Jadonang convinced his people that they must unite and fight against the mighty British Empire. Age te koa nishina, Haipou Jadonang pra ekta statement proclaim kurishile, Naga Raj start hobo koina na. Naga Raj toh tai la followers khan karne ekta notun concept thakishile. Hoile bi, they were very much attracted to the idea of Naga Raj because takhan bi British Empire la under te joborjosti tax loa, takhan ke dikdar dia laga, they did not want to be under them anymore. Jadonang established his fighting force, who would not only defend the cause but carry forward the message of social reform, spiritual rejuvenation and political resistance. Tai la followers khan bunduk chulawole, gunpowder banawole, nohoile bi dao, spears khan chulawole karne bi hika shuru hoishe. Aro villagers khan pra bi etu movement ke support kura karne tahan la followers aro tahan la group pra laga ki ki necessities khan thakisile, tahan bi willingly provide kurise tahan ke. 1929 te Haipou Jadonang pra openly anti-British agitation ekta launch kurise. Etu ki thakise koile, British Empire pra 3 taka house tax jabardasti impose kura toh Naga inhabited areas te, Haipou Jadonang pra sob villagers khan ke koise, etu 3 taka tax toh nadibi de koina. Besides that, age te koi dia nishina, Korvi aro porter system khan ke bi tai pra loina protest kurise. Haipou Jadonang laga movement popularity gain kuri thaka karne British government started feeling threatened, and therefore etu movement toh alag jaga te spread nakura age te British government pra they decided to suppress and put down this movement. Haipou Jadonang laga movement ke kun kun village khan pra support kuri thakisile, British government khan pra utu village khan ke torture kura shuru hoise. In March 1930, an incident took place in the Zeliangrong area which implicated Haipou Jadonang and led to his arrest. Haipou Jadonang ke arrest kuri dia la charge bi false ase koina enika bi likhi dina ase. Kila mane utu March 1930 la incident te utu village te Haipou Jadonang thaka bi thaka nai koina bi likhi kena ase. Finally, Jadonang la movement toh dangor nahua age te British khan pra stop kuri dise. And he was hanged on 29 August 1931. Tai mura piche te tai la followers khan ke bi bishi manu ke British khan pra arrest kurise. Tai ke support kura village khan bi tahan pra pura destroy kuri dise. Aro tahan laga followers laga hatiyar nohile bi ki ki saman khan thakisile sob seize kuri dise British khan pra. No doubt, British khan pra Naga Hills nohile bi Zeliangrong area khan te aha piche te bishi reformation ana toh ani dise. Civilization kobi, education kobi, healthcare kobi, governance kobi, takhan aha piche te hi etu khan bi sob shuru hua ase. Hoile bi British khan aha karne bi division bishi hoi jaise. Etia moikhan la Zeliangrong community ke saise koile toh ekta jaga te hi confine nohoi kena Assam te bi ase alop, Manipur te bi ase alop, Nagaland te bi ase alop. Etu reason toh British Empire khan pra takhan la governance aro administration purpose karne boundaries demarcate kuri dia toh etia permanent boundaries hoina etia bi ekta unit, ekta family nishina thakibole napari na bohi ase. History saina aishe koile toh British khan pra bi Jadonang ke toh khushi napa karne tai la life la story nohile bi tai pra ki ki practice, rituals khan kuri kena aishe, iman mention kuri kena bi nai. On the contrary, tai ke toh ghor nathaka manu ekta ase, nohile bi anti-Christian ase, Christian manu khan ke sabo mon nathaka la leader thakishe koina bi tai ke accuse kuri dia bishi ase. Hoile bi moikhan janibo lage, Jadonang nohile bi Rani Gaidinliu, takhan toh they were never against any religious beliefs. Utu time te Christian la gospel nathaka karne takhan la capacity te ki follow kurile sob karne easy aro sob karne bhal hobo koina bhabna kura karne takhan pra ki ki reformation ana ase. Takhan la life la religious beliefs khan la mamla te bishi misunderstanding etia thaka bi, it all stemmed out of ignorance. As for belief, faith and salvation, these are personal matters between the person and his maker. They need not point fingers at others to promote their faith. Irony ekta toh ki ase koile, ajikali moikhan laga Naga society te saishe koile toh, ajikali bishi dikhe, ajikali Hohos nohile bi tribe la councils khan pra nijor la cultural practices nohile bi moikhan la traditional practices, forefathers khan la ki thakisile age te, etu khan ke preserve kuri kena, bachai kena, aro revive kuribo koina bishi hala kuri ase ajikali na. Hoile bi sai kena aishe koile toh, Haipou Jadonang nohile bi Rani Gaidinliu khan pra bi utu time pra enika hi bhabna thaka karne enika movement kuri kena aha hi ase. Hoile bi takhan ke accuse kuri na ase, takhan toh anti-Christian ase, takhan toh, takhan la practices khan toh bishi evil ase koina bi accuse kuri na ase. Manu khan pra ki ki koi thakile bi, Zeliangrong community khan, especially student aro youth community khan toh Haipou Jadonang aro Apai Rani Gaidinliu la life la legacy toh kinika hoi kena age te carry forward kuribole karne bishi initiative khan loina thaki ase. The Zeliangrong people living in Assam, Manipur and Nagaland regard Haipou Jadonang and Rani Gaidinliu as true leaders who led their people for emancipation from foreign yoke as well as freedom from traditional outdated religious practices. Zeliangrong community khan pra takhan ke bishi reverence de Haipou Jadonang aro Rani Gaidinliu ke as freedom fighters. Their anniversaries are always commemorated in all parts of Zeliangrong inhabited areas of Assam, Manipur and Nagaland. Haipou Jadonang laga life pra ki lesson learn kuribo pare koile toh, apni khan kiman chutu manu hoile bi, manu khan pra najana manu ekta thakile bi, apni laga mon te courage, determination aro vision thakishe koile toh, alag manu khan pra bi apni laga life ke sai kena bishi inspiration draw kuribo takhan pra. He managed to encourage his people to preserve their cultural and traditional heritage and fight for their rights. During his lifetime, Jadonang played his part manfully and courageously without the slightest fear of death. Ultimately, he became a martyr for the birth of the Naga nationalism in the struggle against the British rule. His dream of Naga independence may not have been realized. However, he remains an icon for the Zeliangrong people. And students and youth movement continue to focus on his political career and draw inspiration from his call for a Naga Raj. Etu moi la humble attempt thakishe Haipou Jadonang la life story mainstream te anibole karne. Enika important historical icon laga manu laga life story share kura homoi te bishi events hoile bi datas khan bi miss out hoina bi thakibo pare. Etu karne morom pra understand kuri dibi. Tai la 91st Martyrs Day la occasion te tai ke honor kurina etu video banaishe. Thank you for watching.